Ya teman-teman, ini handphone saya. Setiap pagi otomatis ngirim ucapan ulang tahun kepada teman saya, kepada customer saya, kepada member saya, pada tim saya di seluruh Indonesia. Dan setiap pesan otomatis ada namanya, ya, ada namanya dan ulang tahun yang keberapa. Bukankah ini akan membuat bisnis Anda benar-benar meledak, yang membuat bisnis Anda benar-benar terus diingat oleh customer Anda. Pasti bermanfaat. Selamat pagi dan salam dahsyat.